Asosiasaun Transporte Timor-Leste hala'o konferénsia dahuluk ho tema Dignifika no Melloramentu Sistema Transporte iha Timor-Leste. Atividade konferénsia Asosiasaun Transporte Timor-Leste ne'e realiza iha sábadu loron 22 fulan Marsu tinan ne'e iha salaun Igreja Becora. Konferénsia Nasionál ATTL ne'e ho objetivu oinsá mak bele apoia governu hodi halo melloramentu ba sistema transporte, hanesan transporte terrestre, marítima no transporte aéreu. Sekretáriu Komisaun Organizadora ba Konferénsia ATTL ne'e dehan, iha primeiru Konferénsia Nasionál ne'e, sira sei foka liu ba asuntu tolu. Obrigadu. ATTL ne'e mai husi Liafuan Asosiasaun Transporte Timor-Leste. Pela primeira vez, primeira Konferénsia Nasionál. Ohin ha'u, data orsida depois konferénsia laran, ida-ne'e mak data primeiru asosiasaun. Objetivu asosiasaun ita haree ninia tópiku de'it asosiasaun transporte Timor-Leste. Nia haree liu ba liga ba asuntu transporte tolu. Asuntu aéreu, asuntu terrestre, asuntu marítimu. Bazeia ba ami-nia dadus lista ida be primeira konferénsia ida-ne'e, konferensista hamutuk 149 para atu halo primeira konferénsia nasionál. Ne'e bazeia ba lista konferensista sira hamutuk. Mai husi komisaun organizadora ou konferensista husi kada munisípiu 13. Klaru, entaun. Primeira konferénsia, asuntu tolu mak atu sei ko'alia. Primeiru, aprovasaun ba planu estratéjiku ATTL 5. Iha fatin hanesan, inisiadór Asosiasaun Transporte Timor-Leste, Serílio Barros Ximenes informa, harii Asosiasaun Transporte Timor-Leste ne'e oinsá mak bele tulun governu no estadu hodi mellora sistema transporte terrestre, aéreu ho transporte marítima. Oinsá para atu mellora, ajuda iha governu, ajuda iha estadu, oinsá atu mellora iha transporte terrestre, transporte aéreu, marítimu. Mellora sistema. Sistema de transportasi terrestre, sistema husi aéreu, sistema husi transportasi marítima. Entaun, ita-nia haree bainhira? Bainhira kuandu ami-nia estrutura ne'e eziste ona. Ami-nia estrutura ne'e eziste ona, maka presiza kompeténsia. Portantu, Asosiasaun Transporte Timor-Leste mai ho ninia vizaun maka hamutuk atu lori transporte ba futuru ne'ebé di'ak. Konferénsia Nasionál ne'e partisipa husi veteranu Cornélio Gama Eliseti, administradór postu Cristo Rei, Fernando Araújo, inklui reprezentante komandante komponente navál. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.